Tíochaí bechorda, is mis sé Darach Mac Con Iomaire agus scríbhneoir agus bí me scríb drama gan Stáitse, gan telefís, gan radio. Ach tá man seo sa bhfíseán seo chun cúpla léidir rins levis dói man le cur chuige a bhhainnis leis a scríb gan Stáitse go sonrach agus cechaí dogamid faoi go háirimid mátamid a brethir a chun slíomhethe a hiarthú. So sin rud is tábhailtaí ar nóí mátá tú de scríbhneoir ná tuairt faoi. Bín go leor aige caint faoi ach sin rud is deacrann na riide ná mar higus duine bit a rial a riamh ná actually sí síos ag desk agus tuairt faoi. So so stop brenner an bhíseán se sa scríb. So no sin rud is tábhailtaí ná actually sí síos agus am chuir leatíomh chutain agus gáilisteach sa mód oscailte. Tá písaíonta ag John Cleese fin mód oscailte agus sin náit go gahamid chuil agus chun an tálacht chur gobar go gahamid actually sprí le smaointe. Go gahamid gáilisteach mar bheith páiste is sprí ar waithe le sprí seachas bheith i ggéire bheith cuma agus gan an brúbheith oring go gahamid ábhar a chuma agus go spruc nó brú mar míteach leis agus mar mai an smaoinú seo iontach nach na ling. So bhealach an chéad job atá le duine ag scríbhneoir ná an agla a chur leatíomh nó i cheappa bhfuil céad a thorlas mar bhfuil an wathas leis. Tá an brúsin i léirt mar ó sé sin de chud saolacht agus ní éireadh leat teachtar smaointe uair nua. So sin rud is tábhailtaí ar fad ná a bheith an imeacht an gnáthíal chailisteach a spás sábháilte atá ciún mas cearcha chuig nua é nó uair a chléig nó beidir uair go le agus an tam sin a thuirtchatain as gún an fónmúachta go gacháid eile ciún nach chud duine bheith chuisteachart agus iarachtaí an gáilisteach sa mód oscailte. Na sin de thorlas nar dhéanas tú iarachta seo dhéine ar nóí ná go dusú de aigne ará leat bhfuil actually tá míle fá nar chorcham chail sa mód oscailte níostíireach mé go glíonaí tábhacht le duine agam nó go gahan nó se heiceá nó é seo nó é siúd. So cá tú chuna leis agus lígan go de aigne ciúnú agus an sin de réir chéile beidir chuig nó déanú méid nó ceúach le níos sin tusa tú a gael isteach sa mód oscailte. Agus sin ag éis sa mód oscailte ná nachhfuil tú sa mód dúnta agus na mód dúnta ná nar tá tú cinál gafa agus a gobar le spruc agus bhfuil tascaní le duine agat agus bhfuil de aigne anzíirithe ar sprucháint amach a sé a bhhailirte ag éis sa mód oscailte agus ní féidling a bheith cruthaíoch nar táid sa mód dúnta. Mar ní me cinnte ach cin fáin na líre ach bháin saolim go bhfuil tú róghafa le gur a spruc ar le hamáint amach. So sin rud ag éis sa mód oscailte ná gcuimid i ggéascach a lurug smaointe nua a lurug seans a thuirt gan tálaíocht tacht ar an smaoinú sin so go gachamid bheith oscailte chuige. So sin rud is tábhachtaí ná am thuirtchatain. Spás a thuirtchatain chailisteach an am a thuirtchatain a bheith sa spás sin agus sin faid go bheice tú cad a thorlas. So nuair tá comhairleachas mata tú héis mata éirí leat chailisteach sa spás sin agus an smacht sin a bheith agat sin rud is deacra ríist sin ná i hiiscint nach mai fiúntas ach le defin géad gan saothar a chruthosmuid. So mata de géiris drama uair a chléig a scríb caithmid dóthain ábhar a chruthú i gcóir den cín de uair a chléig. Bhí eile ní bhaid fiúntas le na uair a chléig gon bhéid a chruthínmuid. Tá sin Harbh tábhacht mar caithad tú a bheith de chritíc ar de chud saothar hain agus gan lígan do a híthar gal amach sa saoil go dtí gon tú hain omlandsásta leis. Omlandsásta leis. Agus so tá le chuna dé sa bhíseán se chun neirtlibh meid le bailí chun breanú cinál afreithniúíon ar de chud saothar hain so le dúgan tú go chuna bheith eile de sin Harbh tábhacht. Ok, so go sonrach gan airplanéach tá sé difriúil bheith scríb gon scáileán ar nóí. An difriúil is mú scríb an Stáitse nóí ná bhfuil 8 fin géad gon scéal nó gon neolalas a dheofas an lech féchanna tucha sé an glúis agus 5 fin géad an túl. So na riide sin an uirlis is tábhachtí agat mar scríbhneoir gan Stáitse ná an córa agus literally an córa idir na charachtar. So sin an rud is tábhachtaí nuair tá tú scríb gan scáileán ná nóí tá túfas ólas tá túfas scéalacht ná tarlú go fhoilsiúil ach tá sé difriúil ar an Stáitse. Freisin íach frám amháin agat na riide an proscenium an Stáitse hain
So tá bhealach amháin gomprad le bheith I gcobar leis an linse agus it ina scunáin déta rá a scríb gan airplainn go dtí beagán níos toranta ach níl ar nóí. Sin rud is tábhailtí freisin mar scríbhneoir Iar-Chonnacht nach ghail ag an airplainn agus bheith a brenn agus a sú a méid drámaí atá tú ná. Go bhfeice tú ceachín inta rudaí. Cad iad na féidireachtaí bhain leis an stáitse hí saitiú ó híh set ó híh chorchuige agus dus ó híh stíl agus chur láthair de a sean tábhaach. So if go ag an airplainn, go ag drámaí fiúin is minic go bhfuilmí tú na smú ó dhrámaí nachfuil go maith. Seachas ó dhrámaí iontacha, so tá sean tábhacht a fiúin cumaic an drámatán go an tá rud le fólamas ó chuile dhráma eicistú mar scríbhneoir. Freisin bíos míú mar bheith i stúrathir, mar má tá dráma scríomh agad ní fá be nach me hanán é stúrú, mar tá dráma tá scéal omlan arólasad. Ní duine bis a síl a bhfuil ólas níos sár acu ber an scéal agus é scrífa ach ag an té scríbhe. So tá buntáiste mar mítach ag scríbhneoirí a bhíonn sa stúrú freisin mar tá chuile ólas acu faoin scéal. Agus tá sínta bheith úsáideach agus tú gobar le heisteirí ar set nar chuann siad mat a ceiste agus mit a forbert charachtain ó chéint tá mar bheith me tehad I dhí ar an sihir mas tú a chrotha an sihir tá chuile ar agra agat nó is féidir a bheith é a bheith. So is tá údarrás agat mar scríbhneoir agus tú stúrú rud atá thar a cuachtach. So sin rud is tábhailtí ná duine. So tá me chun labhairt faoi chéire rud ar leithin is agus sin chéad rud go mé chun labhairt faoi ó híh a bheith scríb ná cuiblint. Ceol na scéalaachta ná cuiblint. Gan cuiblint ní leon scéalád. Tá mi heb bhfuil 3 nóta 10 sa geol sa scála idir sharps agus flats. Agus ar smínitar na nótaí se ar fad ar an laid nótaí tá an agus an il-umad sais ceol atá cumtha leis an 12 nóta se. Is fear in scéal leis an cuiblint. Tá cheire nóta cuiblinte an. Agus gan cuiblint go bonusach ní leon scéalád. So ar bhealach mar scríbhneoir caithfidh tú bheith a psychopath, caithfidh tú an síl a dhéanamh chomh deacair ar na cheire level seo go de character chun brú a chur de character. Chun de character chur amach as an comfort zone. Like nar smínis tú ar cin fá a déimid ag an airplainn. Téimid ag an airplainn chun chail ar aistear. Tá an luch féach na gíreach ar aistear le de character. Tá de luch féach na gíre eisbrisí a bhuthú tríd an cóbhá atá acu bled a fríomh character agus gaile thoras mothúlach fiú le de character. So caithe tusa chinú go mrún tú de character amach as an comfort zone atá ag an character sin. Agus nar iad gin inna tú síl chomh deacair agus chomh casta ar na levelachí éagsúla do de character rud a thuras ar an aistear sin iad agus dá bhrí sin túair sé sin an éisteachta nó nach féachana ar an aistear sin freisin. So is dói I bheith smíniú cechaí féidlam faibannaí a chruthú go de character. So tá cúpla faibannaí, 6 faibannaí difriúla. Tá gur go meach de character an phríomh character go háirid faoimh rúmór go hinbheannach. Go bhfuil hebí cén dúchláin atá tú caithe leo mar scríbhneoir sa scéal. Go bhfuil siad aibreasach an pein ó bhfuil siad an ná. Mohín mu a fad tá an mothú sin héisfeing agat haint mé cínte tá sé chuilech in na behaing an mothú sin an aibris na táning an bhfuil mu an ná. Go háirid mar scríbhneoir nó mas ealaíontarthú. So caithamid an brú nó chuiblint inbheannach sin a thabhairt go de character freisin. Cé atá I gcuiblint tíbhaiste go de character. Cé a dhéanaan san scéal níos deacra don character de bhór go na chuiblint seo antub. So I ríis mar scríbhneoir tusa ganas cruthín tusa tá tú sa spásas go sa módas go tá de gur de leabhar nótaí a líana le faibannaí go de character. Cé a tharlacht a mechanáib se acu, cé a tharlacht a mechanáib eile se acu freisin. Cechaí bhéting seo dhéanaan níos deacra. Agus bí cínte go tá an tíir se agus tú cuma gan a bheith chusríon ar tain ní gá go aondaine de leabhar nótaí eáil. So líon de leabhar nótaí le
féidireachtaí. Agus is féidir leis na féidireachtaí tá sé tábhachtach fiú go ngách na féidireachtaí sin thar fóir. So cuimhlinn in bheannach tharbh tábhachtach. Cuimhlinn páirsantain sin céhéad na character eile atá sa scéal a chruthín faibannaí do de charactersa. So cad é mas an príomh character tá by frith character an freisin. So sé an tábhachtach go minic ní oibríonn scéalta míana nachhfuil dóthain cuimhlinn sa scéal. So sé an bailach scéala ausú ná breanú ar an taobh doracha, breanna ar an frith character agus gur ceiste taobh bailach a big a bheting an character seo i dhéine níos cuachtaí. Rud a chuir is níos mú brú ar de phríomh character ghail amach ar an imol nó iirecht níos mú a dhéine thar an chunstaich atá acu, okay? So sin rud is tábhachtí ná a ríist i chin tú an deara a dhéanas tú ar na chléir nó ar na character thimpeall ar an bríomh character bhfuil chuile chuine nó chuile cheangus na character na frith character a cruthú faibannaí éagsúla go de phríomh character. So that the phríomh character a goblins lo hain agus an tsinta si de goblins leis na character a eile fada tá cruthí agad thimpeall agus an nuas sé sin cá si de bheith goblins leis an sochaí de scéal na céalann sé sin na rialachaí. So hebí cén rialat na rialachaí tá mata de scéal lunaí sa lá an Johan an Éireann nó mata sé lunaí tá in Amazon nó mata sé lunaí hús sa spás, so hebí cá socrinn tú é. Tá rialachaí do chud rialachaí inbheannach a héine chuma agat mar scríbhneoir gan scéal sin. So bí cínte na rialachaí a chumann tú go bhfuil na rialachaí an tochaí sin a chur brú ar de character. So hebí cén character tá an bí cínte go bhfuil an sochaí agus na rialachaí nó muirlacha sa bhaine sa sin scéal go bhfuil cosa bolach nó bhealach éigin go na character hís leis de bhór na rialachaí atá sa sochaí i de scéal. Okay? Brahan na dinúirí fádorta mar scríbhneoir ach tá na rialachaí seo cinál ilíoch. Okay? So agus an dimension dúirnach a bhaine le cuimhlinn ná an domhan isiciúil. Bí cínte tá sad hain mar bhainnig tú ar chuoine in na scéalt fí línig as suas Everest nó hebí cad éon dúchlan atá acu go fisiciúil, bí cínte nachhfuil an domhan isiciúil i de scéal a cabhrú le de character. Gúil gach element ó seo a chur bach ar de character tacht ar an rud atá si de gheara. So that the character a ghearú they can is cátas i chin tú tríd na levelachí éagsúla cuimhlinn a chruthín tú go mai sé tharbh dachar ag de character an rud atá si de gheara a áil. Charachtar, the phríomh character, ceachí grothín tú an phríomh character. So in chéad cheist faoi seán ná cad éon difriúd idir de phríomh character is na character eile fad sa scéal. Agus rud eile tá tábhacht ná chin tú nachhfuil ach phríomh character amháin agad. Go minic nó tá cúpla eisceacht lei seo ach is sár más féidir a chuir be dar lum agus dar lum chuilethart nílíonn teach mo túirimí héin an ói. Nach meach agad ach príomh character amháin sa scéal, credim héin nach naibinn sé ach go fíor anmh go me chá príomh character. Sé an príomh character ná duine ar lo an scéal. Cad a chéalann sé sin is dói ná a ríis arás mas is an goibhlins is acu atá an aib. Tá an phríomh aib a chumann san scéal is leis do phríomh character an aib sin. No is ar an bríomh character tá an aib a lai má hinn si live mé. So in na ide sin rud is tábhachtí le an phríomh character ná go meach bá agin leis an bríomh character. Now cad a chéalann bá, cad éon difriúd idir bá agus trúa. Tá sé éasca trúa bheith bíonn trúa agin de go leor daoine má bhíonn brenn mar nuacht na go dhaoine hála Syrian nó tá sé éasca bíonn trúa agin de na daoine tá híos ach na ide an bhfuil bá agin leo. Sin rud a chéalann bá ná an mhaithín muid mar a bhuaithín siadsan. Agus sin an rud atá antábhachtach leis de phríomh character tá tú géire an ceangal sin a chruthú idir an loch d'éisteachta nó an loch féchanna agus an príomh character. Tá tú géire go mothach an loch féchanna go ddíireach mar a bhuaithín an príomh character. So ceachí grothín tú an ceangal bá an dlú ceangal seo idir de phríomh character agus an loch féchanna. Sé an bailach is ára a chruthú na dilemma a thuirt do de phríomh character agus dilemma thuirt dóibh go lua sa scéal. Agus cad a chéalann dilemma. Tá difriúd idir difriúd mar míta difriúd
an bhunúsach idir dilemma agus ráha. Agus sin difriúlta idir dilemma ná go gatha de phríomh character cinenne a thógáil faoi bhrú. Ach tá ráthais cinenne le tógáil acu. Cinenne idir A agus B agus chuirmid a gás níl de phríomh character gira A agus níl siad gira B ach an airad. Ach tá tusa mar de psychopath de scéal a chur brúar de phríomh character cinenne thógáil sa moment seo i de scéal cinenne thógáil idir A nó B agus fiosig an lofeachna céad iad A agus B agus fiosig go freisin nach bhfuil an character gira ceachtar acu ach go gatha an character cinenne a thógáil faoi bhrú sa moment sin cén bóthar a ghós siad. Agus an lofeachna sin a fáile i gcóin céad dhéana siad an ghós siad A nó ghós siad B agus nuair a thógann an character an cinenne sa moment sin sa scéal agus fiosig an lofeachna céad é an brú agus céad é an bhfuil atá gceist na character. Nuair a thógann an character an cinenne faoi bhrú chuireann muid a aithne ar an sais míonach atá sa character agus freisin tá muide is saoilú ag an am chéine céird a dhéanach muide na meach muide sa gás sin. So tá muid a crochú ceangal tharbh láidir fochuintíosach idir an lofeachna agus an príomh character tríd cinenne a thuirt go de phríomh character faoi bhrú A nó B ach nach bhfuil siad gira ceachtar. Now, tá oibre na bhhailart freisin. Dilemma thuirt go de phríomh character go bhfuil siad gira A agus B ach go bhfuil brú bailcha cinnt go tusa a chrúgam mar scríbhneoir. Fág cinnt ó híomh logic an scéal nó plausibility an scéal a chuig go tusa umromháil an scéal nach féidir leis an character seo ach bóthar amháin nó cinenne amháin nó rud amháin around ní féidir lomh an dá rud a bheith acu. Agus arís sa moment sin bhfuil brú a gceistarú. Mas amatá an nó hebicad a hain bhfuil brú a cinnt atá ar an brief character agus go dtigann an lofeachna an brú sin dilemma agus nuair eicint with an príomh character an dilemma agus atóga cinenne faoi bhrú cruthinn sé sin nasc tharbh láidir bá nó comhá nó empathy idir an muide agus de character agus tosaigh muide a gcail ar aistear. Agus sin rud a cruthinn sé sin ná cruthinn sé an nasc sin gon muide i gcéire go naireach leis an character an rud atá siad i gcéire a fháil. Agus ach mar bhfuil an bá sin agin, mar bhfuil an ceangal sin agin leis an phríomh character tá fáib tharbh bunúsach agat agus ní éireamh le de scéal. Míall mar bhfuil bá agin leis an lofeachna mar a dtuigim muid céird atá de character so go leis go mar bhfuil bá agin lofeachna sin brief character mar a dtuigann siad céird atá an character i gcéire agus na fánaí nach bhfuil siad an an na constaí tá acu ní bhainsim acu sa scéal agus ní leanna siad leis. So tá sé tharbh táhachtach an dilemma sin a thart dóibh go luath agus an brú a gcónaí a bhéadú ar an character agus iad a gcuil ar sa scéal agus ba muide mar lofeachna ba muid umlan dungháilte i gcéire go naireach leis an character agus ba simméin áil amach céad a tharlaíonn ag an deire. An struchtúr tríghníomh, tá sé clistí go minic chain faoi an struchtúr tríghníomh ach céad a chiallaíonn sé go dtibin céad a chiallaíonn gníomh chuma haon go leor blianta i gcobar an airclún agus níor hic mé ceart in éirí céad a chiallaíonn gníomh. I rud is tábhachtí leis an scéalacht ar nóí ná bhfuil athrú atá bhfuil athrú teacht ar an character agus bhfuil athrú teacht ar thíal agus ar an scéal agus bhfuil ar thíal an character agus ar an scéal agus chuig se forbert bhfuil athrú suntas amach chun an character chur a gcompras ag tús an scéal agus iad chur a gcompras de cechaí bhil ag deir an scéal ba chóir go bhfuil go mbeadh athrú mar míteach tacaí ar an character sin. Ar na levelach í fadarms cant fi rubí seo go hin bheannach idir na character eile fáte scéal ag hí nó chuig bhfuil an bhuialach íon sochaí athraí bhfuil an dain omláin dain an character athraí ó bhun le linn tréimhse ama de scéal. So in éire is an gníomh agus athrú suntasach. So ma dhearmid go bhfuil an trí gníomh de scéal go minic go bunúsach tús leor agus deire. So an chéad gníomh sin as cur aithne ar an scéal
agus sin rud is tábhachtán sin go is chur aithne ar an aib atá ag de phríomh character. So in gníomh híon tá sé tábhachtach go dárlach ruarc an chinúnach agus sin tanimitar an ruarc sin ná an sprág achtra nó mar thugann siad ar Imaire the inciting incident an rud a chosíont an scéal. An aib, an ruarc, an darlín an aib nó an rud, go darlín an rud an character a chur an síl de character omlan as I rucht. Na beidir go rud dearfach atá hálínt agus a chur an síl de character as I rucht a gewoon go dearfach nó go rud dúltach atá. Ach go darlín rud aigen sich go lua I de scéal a chur an síl de character bunos cén bailcha cíns. Agus go bunasach sin rud atá de character gur dhéana sin amach na a síl a churráis mar a bhí. Ach míall gur psychopath thusa mar scríbhneoir tá tusa gur chinú nach náirí nó riamh churráis mar a bhí. So tá tú chun ní smú constaí chur an naid de character rud a osclaint bearna is síl an character ach osclaint dilemma agus dilemma eile go de character agus chun sin smú brúarú rud a chruthins bá idir an féchna agus de phríomh character gur is aithne orú bhfuil an bhfuil a méadú go dtí is ceadú tá siad i ggéire agus gúid ar aistear nach bhfuil sang in aido nó an aido. So sin an sprág achtra a thosaíonn sa scéal. In sin go darlíonn athrú suntasach ag deireadh gníomh híon. Beidir go rud dearfach é, beidir go rud dúltach ach I ggóthaigs síl de character bhfuil an síl de character treis athrú go suntasach ag deireadh gníomh híon. Fáic cíns. Gníomh dó an sin tá an athrú suntasach eile ag gníomh dó agus ag deireadh gníomh trí tá an athrú cinúnach nach féidir a chail siar riamh so is athrú cinúnach an scéal a tharlainnt ag gníomh trí ag buaic de scéal rud a chun clóisar ar de scéal. Agus so mar bhreann go fuorchúiseach tá chearr a ruarc thar bh cinúnach I de scéal má tá tú tuairt faoi leis an struchtúr trí gníomh. Tá an sprág achtra ag tús an scéal thosaíonn an scéal tá ruarc cinúnach gníomh híon tá ruarc cinúnach gníomh dó agus tá an bhuaic an ruarc is tábhachtí ar fad a chur an steirir le de scéal ag deireadh gníomh trí. So sin chearr a ruarc thar bh tábhachtach. So cabhairn sé sin agus go tubann muid smaoinú okay, caithfear rudí athrú le cabhainn muid inis agus ceachí bheting athrú ó bhun na dhéine. So a rís agus tú cruthú na fáibanna cabhairn sé go bhfuil barún an cén struchtúr bheith ar an scéal chun go mbeidh an ná an trí gníomh legan amach. So tá sé sin tá ó thaobh athrú tá athrú beag ó I tharlainnt tíobh si go ráchaí agus sin an bhuile thugann muid sin an beat agus sin nuair osclainn tú bearn na beag mar scríbhneoir idir an méid a bhfuil an character súil le tarlú agus an rud actually a tharlainnt. Mar dearann siad gur ionan an scéal agus an bhearna. An bhearna idir an rud a bhfuil an character súil leis agus an rud actually a tharlainnt. So mar hampla má tá de character le si istethe go cup an caí agus tá an den éigen isteach a ráirc agus sé de cheappa go darla rudí cíns, but ní tharlainn an rud a si le súil leis sa chórá sin buile nó beat atá sa scéal agus tá ráirc dinta cruthe agat cos le Lego as go leor builí difriúla. So go tú gcónaí a goscailt an bhearna nach bhfuil an rud a bhfuil an character súil a tarlú I riamh. Ag leibhil an bhunúsach an bheith ó thaobh buile agus an sin ag leibhil an ráirc. Má bhreann tú siar tús a ráirc agus ag deir an ráirc bhfuil athrú tacaí ar an character agus ar thíal de character sa ráirc. Na chun tú cupla ráirc le chéile sin seicibh nó sequence agus an sin bhreann tú ag tús an teicibh agus deir an teicibh fecinn tú an sin bhfuil athrú na smú tacaí ar thíal de character agus an sin ag an deir an gníomh an sin tá athrú suntasach tarlaí. So tá muid a ghailó athrú beag le linn an ráirc go athrú na smú ag deir an ráirc, athrú na smú an sin ag deir an teicibh agus an sin athrú suntasach ag deir an gníomh agus trí gníomh ag deireadh gníomh trí tá an athrú cinúnach nach féidir chaid siar agus tá de character treis rud a cinnta áil nó gan é áil a brethir de scéal ach ní féidir leo chaid siar. Tá an scéal inste agus a hééis siad a thuirt ar aistear agus tá nach féchna hééis siad bheith leo. Próisis,
ceachaí a dhéine, ceachaí tuairt faoi, ceachaí scríobh, ceachaí nine mu é. Tá míle bailach a dhéine stói ach tá mé chun cupla léiritheoirtaí faoin go dtugaim se faoi agus is bailach é seo tá fómí am ó dhaoine eile. Agus sin príomhrud le duine stói chéad nóta tá an d'aon duine tá scríb ná bhac se bhríomh ná tosaí leis an gcóra. Ná tosaí i scríb córa. Fág an córa go dtí an Iar-Chonnacht. Sin córa tá sin nús an garnish nó an piece about parsley chunas tú bhar an bhéilín ar tá bhéilí le gré agus a gach an báir agus chuann tú an garnish ar ag an deire sin an córa. Tuach an córa ag an Iar-Chonnacht agus tá fág gur chóir an córa chuna go dtí an Iar-Chonnacht ar lom. Míle ní féidir, cechaí féidir córa scríb go character nuair nach bhfuil is aon céhéad na charachtar. Céad atá siad géire, céad méanacha tá tú. So go dtí bhfuil aithne agad ar de character, tá siad do dhéanta tosaí scríb córa dóibh. Sin rud a thorlas má thosann tú scríb córa go character sa bhfuil aithne cheart agad ar de character ná fuaimó siad cosí le tain. Agus fuaimó na character i fáilte de scéal cosí le chéile agus ar nóí cos le tain na ire. Míle ní bhaid an aithne ná an staidir ná an taide ná an oibre dintad. So sin rud is tábhailtí ná bhac sé bríomh ná scríb córa go dtí an Iar-Chonnacht. Sin chéadú tá le duine ná leabhraí nótaí, de leabhar nótaí a líana le smaointe. Tá dtí gur a cuimhintí a chruthú, character a chruthú, chur animar an character láireach mas Seán, máire, Bill, cuma cén tanim tuair animar de character, chur animar an drama. Go seach sa spás oscailte tá me chun uireach le go leithin is a chatha a gobar ar mo ghráma, sin tanim ar mo ghráma ná farach. Alright, so farach, sin an tanim. So níos tá rá a seo cén uireach le go leithin a gobar ar mo ghráma, farach. No hebi cén tanim tar, áile, whatever. So chur animar de character, chur animar an saothar, fiúin mas anim sealadach atá ach go bhfuil rud a cínte agat híos. Chur sí smaointe, chur sí agus bí a sprí leis a bhaile bheith sprí, seachas a bheith a bhaile scríb. Tá tú cruthú character, a cruthú cuimhlint, a cruthú faibannaí, a cruthú momentí. Bí a fáile ar dhaoine a híal, tá sa tain na chuig go míon daoine le chéile. Bí chur síos momentí nó situations a hainins leat nó cheapá mar simúil bhfuil simad héine. So go bonúsach tá tú líana de leabhar nótaí le smaointe. Agus tú gaiid sa spás oscailte, agus tú sásta agus socar an a tain nach mai fiúnta sa ach leis defin géad gan saothar chruthinn tú, agus go sé sin OK. So tá tú actually gíire ábhar chruthú ar watha le fáil réile hábhar. Agus tuigimid go muoine nach chuning héin nach mai maithas le ach le defin géad. So tá tú gíire go leor ábhar chruthú. So leag dúchlan rót me chun chuig leatnach a líana, hebi cad a héin, leag dúchlan rót agus duine. So líon de leabhar nótaí. De réidir chéad sin tuach a character chun cín. Tuach a character chugad ba character ar le an a bheits tú gur simán agus ba tú gun bháil cad a cechaí bhéting an síalaíon in is sacra gan téise. De réidir chéide agus tú forbert ar leis an character agus de leabhar nótaí. Tusa tú a saoilú rácannaí. Now, tá sé dachar nar tá tú líana leabhar nótaí nó má tú scríbh de ríomhre, tá sé dachar áir de chur smaointe. So sin mulla a bheith chag an daobh ná céimlíne i dhéine ar an mala. So sé na ruta geis na céimlíne nó fá piece of paper agus féileá lethe agus den stróice agus gear béidir go meach tú ná béidir 8 cín go físaí drunalógach álas leathnach é cethir gláán. So tá cinná carta beg agat, cinná flashcard, agus scríb in aberta bháin nó ró le marcar tumh cad éon raach, mar hampla siúil an cathail isteach sa cheafé agus fecinn sin máirí os a chóir, brisin a chrí. So tá agat i cad tá sa raach sin. Cur suas ar an mala é, le blue tack nó le hebi cad a héin grama suas ar bhalla de ifig nó de studio na hebi cáil tú scríb agus beag sé hús ar an mala. So tá agat cad tá sa raach sin. Ní lá na chabars nó ró, tá agat hain cad a hálinn san. Sin raach eile, suas, agus din 3 cholún, gníomh híon, gníomh dó, gníomh trí. Tá agin go mis gír spleag achtar ag tús gníomh híon,
agus an rá cinúnach ag deire chinníomh chéan tá sain go man ggéar a rá cinúnach ag deire níomh dó agus den ggéar goach an bhuaic ag deire níomh trí. So tosí spríthart le rácnaí. Agus go tuban tá tú feicáil dechan cín fhoilsiú le tarlú ar an mala, tá tú feicáil an sin tá sprachas smíú amháin smíú eile, agus sin rud eile tíntach bhfíseán tú ná na rácnaí bhg a hart. Cé a hálacht a guring an reaction hééis an reaction na mugging hartiad. Agus sin rud is tábhacht ar fád faoin gur chuige se. Is féile an rá a haing san nús gomáil gam bit étóchas a chasamín agus níl éon cheangal agat leis an reaction míall nachhfuil tú trééis an córa a scríbh fós. Okay? So tú is dusta gobre rácanaí ar athrú ar struchtúr tá tú leganamach an scéil mas le féidirchtaí déach tarlú, gachar chun tú reachsus ar mala, tá sé sin is spreagas smaointeach nua, tá tú ráisi de leabhar nótaí agus tá tú cum smaointe nua agus sin ar ráisi go mala. Détá seachtaí, sé seachtaí, détá coppla mí chatha i plé leis an géim lína ar an mala. Agus tarlíonn rud iontach an sin, nuair tá tú nán, nuair tá de chéim lína críochnaíad, nuair tá chuile rác tá a tastáil chutha suas agad ar an mala, agus nuair tá tusa ná de scéal i inseocht i tain i leanach na rácnaí na cártaí beaga se tá thuas ar an mala. Tá tú ná an sin, tá tú chur aithne ar na charachtar, tá tú chur glú aithne ar na charachtar se agus na míontatá acu agus tá tú ná rudaí a thástáid in seo gan gail wasú i ggóra agus a struchtúr, tá tú ná just brenn agus siimplí go fuórchúiseach. Sin rud iontach eile bhfíseán ná caithe tú bheith díon ar tain ó hí mar agarthóir. So caithe tú ceisteach ar tain gach bhfuil an rác se tastáil. Bhéadach deire mo scéal tarlú gan an rác se. Agus tá tú ná rud a bit a bhaint as de scéal gan chorásca dhéar an scéal. Caithe tú é bhaint as, so bí díon ar tain. Taring nús go bhfuil an rác sin fáil ré leis. Béidir go rác go háling ach mar bhfuil sé chur le deir an scéal, caithe tú é bhaint as, okay? Tá sé cos le Jenga, onas nach bhfuil fácaí, má hálinn tú Jenga agus nach bhfuil fácaí ach bríca bháin ar bríca eile. Ba chóg nach meach fácaí a chéim lína ach na rácnaí dá mecha chun ceanna bháin tharint as go dtítach an scéal fad an nuas, okay? So nach bhfuil fácaí ach an méid a slú tá tastáil chun go n-oibreacht a scéal. Ceachí bhfuil is agad cinúir tá a scéal ré, well, tá tú cinná nús go háart a dorchas go dtí go dagann tú ag deire a scéal. Ach tagann sé, agus is mómad áling ar hagann sé. Nuair tá tú idir de leabhar nótaí agus an balla tá tú géar na smaointe fad a chruthú ceit a déta tarla níos, tagann an mómad sin nuair higgins tú, sin é buaic me scéal, agus chuann tú suas ar an mala. Ach an sin cruthinn sé sin 5 nuachait, bugus níos caithe tú seans ábhar agus agarthirtaí na chulathirt a tharla ribhe sin chun go n-oibre sé fad isteach go sáú isteach sa muaic seo atá cruthaí agat. Ach duine sin agus a fiú é. So nuair tá do chéim lína críochnaí agat, sin rud taontach an sin tá ná léiritheoir a thuirt isteach, agus seachas bheith thuirt script dóibh agus ggéar eisiolalas agus go gaithe siad script a léamh agus coppla láchatha léamh, coppla láchatha duine nótaí san tátar eisiad, tá ná léiritheoir a thuirt isteach a stúdio, agus tú ná ní tartar 10 núméid nó 5 núméid 10, scéal omlan do chráma i inseach dóibh. Agus feice tú láithreach an náite bhuiid simach go bán an náit bhuiid siad a caile sim, agus feice tú hain agus tú a leirtí de scéal, ba sé a forbers leis an tamar fad. Ba an léiritheoir an sin an nótaí thart chuid láithreach, agus cílíonn sé sin ag an moment seo tá an lua ní se an lua, but ní tú hain go garga scripts fós a chuirbe, tá tú fós ar an mala. So sin rud a tharlinn sin nuair tá a chéim lína ré, tá tú cinnte agus muineach go n-oibríonn sé, go n-oibríonn an scéal, go na curnaí tastáil atá tastáil an agus go na character a forbert agus go an athrú cinúnach a tarlú mar scá gon scéal. Tá tú ná an sin an córa le scríb, so sin an rud a méil agus an treatment. So go bonus a sin rud an sin go tú chuile rácha a thuas ar do bhla, go tú scríbhsteach a riomhre, agus go tú scríbe de leanach agus leanach é ceathir go chuile rách. Agus ní tú scríb córa, tá tú dus scríb an action san am láthir san amse láireach, gná láireach, ceidir tá tarlú níos in action, tagann caithla isteach go tubann feiceann sé máire bris nach raí. Chéidir eile síneann sé agus pucann sé suas an a chuid dochrachaí nó an gunna nó an scían nó whatever it is, scríbann tú an action a fad isteach
agus scríbhneoir sin. So basic mai idir 5 leanach 10 agus 3 leanach agus go chóráil. Nuair tá tú a scríbh an chóráil tugus muointe nuach agat. Ríis tá tú forbert, ríis tá tú chur aithnear de characters. Ní de character treéis focail a leabhart fós, ní dúin treéis focail chórá scríb fós, tá tú duna staidir agus machnamh agus taidir de character an tamar fá go fó chunsíosach. Go tú reis cin góra ag an géimlíne, athro tú rudí reis agus an sin baith tú sásta go gachrad omlán cínte. Glán agus a gaibriús. Tuair tú an chóra an sin an léiritheoir, basic go gopla bhuaite cúpla nóta reis, ach bhín trá sin bain scéal a gobar. Ba sé gobar. Agus an trá sin tá tú ré an sin de script a scríb. Agus sin rud tá sa scriptáil an sin go bunúsach ná an chóráile ahrúisteach ina script. An action a laidú agus sin rud a hálas an sin ná ní hastal an chórá ar fad. Tigit tú ced a bhaise tasal ó híh ba tú ná an scéala inseach tríd action seachas tríd inchins agus sin an rud a sár le tarlú le duine agus ba an nuair a thusos na characters a caint fuail mo siad cosú le hain agus ní uail mo siad cosú leatsa agus sin rud eileh tá Harbh táiltear seo ná ní uail mo siad cosú le chéile. So sinné an bailach an próses a bhfuilm príomh tuairt faoin scríb. De leabhar nótaí a dosach smaointe tosí gur de smaointe suas ar mála ar an géimlíne. De ré mar tan céimlíne forbers tuk tú ag an deire de scéal, dín achóidú ríist ar an géimlíne chunach gnaibn sé isteach sa deire, agus an sin nuair tú sásta gúin an struchtú sin a gobar bheit tú orbert mar chóráil, basic mai sásanná ríise sin géimlíne, ba an chóráil ná an treatment agat, agus an sin nuair tú omlán sásta lei sin ná go aige dín script go dtí go tú omlán sásta, féite tú an sin, tosí a laidú sin in thiortú sin isteach agus a chur isteach an chórá agus ba de chéad drécht go de script agat, ach is ní hasú a péidir gána trí récht agus ba an drécht chéachnaí agat agus tá bhhaid níos mú seans agat go léiritheoir de híthar mar oibre sé ó híh stochtúir de. A cruthú smaointe, bhín sé Harbh dechar a cruthú smaointe ammantaí agus go háir chuid a lánar tá i ggéire smaointe nua chuma agus brúhairt agus sprucam agat agus i ggéire chénta go de ráma go maith. So ammantaí a cúpla ceistún teata anúsadach chun smaointí nua chinúint. So tosaí mar hampla beidir tú nuaime de téine gach ceist. So sin ché ceist na nua cum character. So dus cum character ó bhór de chéin dermid Seán, cenna siad, cágónaí siad, cen dain in na marin siad, gach ólas a tá ná na chuma faoin character seo agus ríist sa módus go ná bídíon ar tain dus chur sí sketch go character céint agus céad hain cenna siad, cen sais duine cen sais dain in na míint de marachta, cáhfuil muid bhfuil sa hís finisce hús sa spás, bhfuil cáhfuil muid sa dain, cen sais dain in bhfuil scéal lonnaí. So an character, an dain in na gruthín siad, go sonrach an sin céir de hálinn ag tús, céir de déach tarla ag tús an scéal den character se chun a síalach ar bunás cin. Okay? Ríist, sprí leis, gur síos beidir chuig nó de option difriú agus pucan canas ar a hainninsleat. Céir de tá de character inis i ggéire agus cén fáil nach féidir le é áil. Okay? Tá de síal de character treéis ioncu bunás cin, tá de character inis i ggéireúd go práineach ach céir de tá a gosc. Céir de tá a cruthú feibhnaí dó an is nach féidir dó an rud atá si de ggéire a áil. Okay? So den cuimhneoir tain ché sin ná céad a dhéanann siad mar iarracht chun tacht thimpeall ar an gunsteach sin nó tacht thimpeall ar an bhaib sin. Céad a dhéanann siad mar iarracht consciúsach tacht ar an rud atá si de ggéire. Agus an sin beidir chu ceisiir tain, céir é an rud is measa i déach tarlú. Ag an moment seo is síal de character agus i de ggéire an rud atá si de ggéire áil, céir é an rud is measa déach tarlú. Ceist an úsad a cheann sin ná as an rud is measa sin, ceach i bhéach sé sin go tub an iompúisteach sa rud is sár. So as an moment is doracha, ceach i bhéach sé sin actually iompúisteach sa moment. An go dáirlíonn go dagan rud a cinnta sin tá Harbh tábhachtach nó go bhfuil fás nó fólam nó rud a cinnta tarla go character as an dorchadas go rud a cinnta Harbh a fiúntach an techt as sin. Ceist an sin ná cad a tharlainn ag deire an scéal an bháin de character nó de bhí si de ggéire ag an tús
ach má ansiad an rud a bhí siad ag géire, beidir go price le níoch onas nach cinál deire cinál Disney atá leis an rud. Okay, so má an de character rud a bhí siad ag géire ag tús an scéil, má an siad ag an deire, cén price atá le níoch acu. No, beidir gan éireann tú, no actually, ní siad chun an rud a bhí siad ag géire a áil. So ní an siad an rud a bhí siad ag géire ag deir an scéil. Ach beidir go meá smaoineann sin, well, mar bhain siad rud a bhí siad ag géire, céirt faoi má an siad rud ag an níos tábhachtaí. An cinál rud ar dóid den subconscious desire, an rud nar hiig siad a bhí siad ag géire, ach a bhí siad ag géire go fochann síosach an rud níos tábhachtaí. So go mbeadh tá sé sin an chabhrach bheith smaoineann an bhun cheist a gcónaí, duit sin mar scríbhneoir ná céird atá má character ag géire go chuntíosach agus go chuntíosach agus cechaí bhéting an dáróid sin a chur an nach go chéile agus go cuimhlint inbheánach iste i de character. Agus ceist chuir tainig an deire anmháin siad an rud a bhí siad ag géire ag an deire agus má an cén price atá le níoch nó mar amháin céad a déach siad áil atá níos luachmhire nó níos tábhachtaí. So go naidibh sin rud is tábhachtaí nach chuna leis, ní bhíonn tad a fiúntach éasca ach chuinigéoirí agus bí cínte tuairt faoi, mar ní le duine leis a scríobh ach tuairt faoi agus go sa mó doscailte agus bí a sprí a bhaith le sprí agus má tá an aid sin agat le fannach go faideach go dagan an tábhar trí bheith scríobh, tugann tábhar uair nua agus aire libh. So go naidí libh agus baim's caint rís go luath. Maisiú.